Peter le a hawile hna cu thu hluahmah in hin an i hngilh. Cucu nihin ah tawi tein ka chim duhmi cu a si. I hngilh kan timi hi pum hngilh a um i thinlung hngilh a um i thlarau hngilh zong a um. Thinlung i theihter lo asilole a dangpi va kal kha kha hngilh tiah an ti duhmi a si. Bible thiam pawl nih hika hin a chim duh taktakmi hi anmah pum hngilh lawng si loin thlarau le thinlung lei in an hngilh hrimhrim ko ti hi an rak chimmi a si. An hngilh ti a si caah zan caan a si ti hi fiang tein hmuh khawh a si. Cu ahcun zei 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 cungah dah minung hi kan rak i hngilh tawn ti ahcun a pakhatnak ah thangṭhat co duhnak thinlung ah hin minung tampi kan rak i hngilh tawn. Kan thinlung kan thlarau hi mi cung cuan duhnak le asilole ṭhutdan sak i cuhnak phun ah hin vawlei minung tampi nih kan thinlung kan ruahnak hi kan rak i hngilh tawn an ti. Hika ah hin Jesuh Khrih nih vawlei cung a tlonlen lio ah hin a zultu pawl hna nih an i fian lo zungzal mi cu zeidah si tiah cun hi Jesuh Khrih nih vawlei cungah hin vawlei pennak a dirh lai kan nih hi vawlei ah hin president maw secretary maw vawlei uktu kan si lai ti lungput hi an ngei zungzal. Van pennak a si kha a fian in an fiang kho bak lo. Cucaah cun an lakah buainak a chuak voikhat cu. Cucu a hme 46nak ah ahodah a ngan bik tiah an buainak kha si. Jesuh Khrih an zul tik Khrih nih hin Peter le Jeim le Johan hi a thli tein hmunkhat ka ka khat te ah a kalpi lengmang hna tampi kan hmuh. Cucaah cun an lung a hring a zultu dang pawl nih hin hi hna pathum Jesuh Khrih nih a au lengmang mi hna an hmuh tikah an lung a hring i ahodah a ngan bik ti an buaimi kha si. Cucu Bible ca chung kan zoh si ahcun pakhatnak ah mak a ngan panga a hme 37nak ah khan Jairu fanu an damter lio ah khan Jesuh Khrih nih zultu dang kha a chiah hna i Peter le Jeim le Johan lawng kha a auh hna i Jairu fanu inn ah a kalpi hna. Kha tikah a zultu pawl kha an lung a hring. A pahnihnak ah mak a ngan 13 a hme pathumnak ah Jesuh nih hmunkhat te a kalpi hna. Jerusalem rawh lainak kong kha a chimh dih hna tikah khan mah a zultu minung pathum te kha hmunkhat ka dang te ah a kalpi hna. A pathumnak ah mak 14 33nak ah Gethsemane dum i thla a cam kha Peter le Jeim le Johan ṭhiamṭhiam an si. A dang kha cu a chiahtak hna i thlacamnak a kalpi taktakmi cu anmah pathum an si. A donghnak atu kan relmi hi a si. Jesuh Khrih a intuar lainak kong a chimh dih hna i thlacam a va kal tikah hin Peter le Jeim le Johan ṭhiamṭhiam kha a kalpi hna. Anmah pathum i voi thum voi li a kalpi hna tikah khan an lak i um vemi zultu hna kha an nah a chuak i an thin a hung i ahodah a ngan bik ti an buaimi kha si. Khakha Jesuh Khrih nih an thinlung put kha fiang tein a hmuh hna tikah khan voikhat cu ngakchia pa te kha a pawng te ah a ṭhutter i hika hin ngan a duhmi bik cu hi ngakchia pa te bantuk nan si awk a si. Hi ngakchia pa te a cohlangtu cu keimah nan ka cohlan a si, keimah ka cohlangtu cu ka pa nan cohlan a si. Ngakchia te cu upat awk a tlak lo, ṭihzah awk a tlak lo, zeihmanh hmaizah awk tlak lomi a si ko natein hi zeihmanh i rel lomi rian, zeihmanh nih ahohmanh nih an rel lomi dirhmun te hi ṭha tein a tuahmi, a ṭuanmi, a rianmi cu a sang bik dirhmun nan si, a ngan bik nan si tiah Jesuh Khrih nih ngakchia te a ṭhutter i cuti cun a cawnpiak hna. Cucaah cun kan nunnak ah hin a sangmi thangṭhat comi kan duh a si ahcun a niam tein kan dirhmun kha kan niam tein kan i chiah hmasat a hau i kan thinlung put kha a niam tein kan i chiah hmasat a hau ti hi chim ka duhmi a si. Cu lawng hmanh siloin Isaiah a ngan paruk a hme pakhat in pariatnak zeitindah kan hmuh tiah cun Isaiah nih Pathian kha a biakinn thiang cungah a sunparnak ṭhutdan he biakinn khat dihlak in ka hmuh ee ti. Cu hnu ah cun a pawngah thilnung a an um i cu thilnung hna cu thla paruk an ngei. Pahnih a thla nih a mit a huh i a thla pahnih nih a pum dihlak a huh i a thla pahnih kha zuannak ah an hman. Cu hna nih cun bia an i ruah i a thiang, a thiang, a thiang tiah Pathian kha an thangṭhat ee ti. Anmah an i langhter lo. Anmah langhter kha biapi an chia lo. Pathian thangṭhat kha biapi an chia. Isaiah nih cucaah cun Pathian kha a hmuh khawhnak. Nihin minung tampi cu kanmah minung langhnak, larnak le mi theih duhnak lawng kha pakhatnak kan chiahmi minung tampi kan um. A minung kha kan uar deuhmi hna zong i Pathian nakin a minung kha kan tlaihchan deuhmi hna zong an rak um tawn. Cucaah cun Pathian thangṭhatnak ding ah cun kha vialte kha kan i huh dih hmasat a hau. Kan i phenh dih hmasat a hau. Kan minung kan fimnak, kan thiamnak, kan thil ti khawhnak vialte kha Pathian hmaika kan um tikah cun kan i huh hmasat a hau i i phenh hmasat a hau. Cu lawnglawng ah khan Pathian kha hmuh khawh a si. Pathian kha thangṭhat khawh a si. Cucaah cun mah thangṭhat kawl duhnak thinlung nih hin a caan ahcun kan nunnak hi a hngilhter tawn. Ṭhang lo lakin hi thinlung put nih hin kan nunnak hi a hngilhter tawn ti kha vun chim ṭhan ka duhmi a si. Jesuh Khrih nih hin amah a zultu hna pawl hi a tam deuh cu ngatlai a rak thim hna. Ngatlai a rak thim hna i nga ngatlai a thimmi hna a ruang tampi an ṭial i cu chungah pakhatnak cu zei ruang ah dah tiah cun an ral a ṭha. Zan zongah zei bantuk caan zongah ruah a sur zongah zei bantuk caan zongah hin nga a tlai ngammi ṭih a hngal lomi ral a ṭhami an si. Cucaah cun a thim hna an te bak hlei nih a ṭialmi si. A pahnihnak ah an lung a sau. Nga an tlaih lo zongah zei bantuk thil rian zei bantuk an ton zongah hin lungsau tein nga an tlaih khawhnak ding an i zuam peng. A pathum pahnih pathumnak ah cun ṭanṭi an thiam. Pakhat le pakhat i bawmhchanh an thiam. Nga tlaihnak ding ah pakhat le pakhat zeitindah kan i bawmh kan i chanh lai timi ṭanṭinak an thiam. A palinak ah cun mah i thuh an thiam. Hihi lak ka duhmi cu a si. Anmah le anmah kha nga nih an kan hmu sual lai tiah anmah le mah thuh an thiam tuk ee an ti. Voikhat ka chim cang, kan khua hin thla kim pa kan ti, kan tu pa a um e. Kan khua dongva an kal ah hin ahohmanh nih nga an tlaih lo zongah amah a kal ahcun a tlaih zungzal. Nga um lo en ti zongah amah a kal ahcun nga he tlung zungzal ko. Zeitindah ni a tuah ti ahcun thaizing hrawng in bom ka pua lai, nga ka tlaih lai ti cun nihin bantuk a va kal cang e, nga kha a va ngiat dih hna. A thli tein thingkung cung a kai i a ngiat hna i a rel hna i pa zeizat dan um ti tiang kha a theih dih hna. Cu tikah a rak kir i thaizing cu nga ngiat khoika o ti zoh a hau ti lo, a va kal i direct bom a ṭhuat colh i tam taktak a tlaih zungzal ko. Amah aa thuh tikah khan nga tampi a tlaih zungzal. Ka chim duhmi cu kan minung sinak kha i thuh hmasat lo cun Pathian thangṭhat khawh a si lo i Pathian ceunak hmuh khawh a si lo. Cucaah cun kanmah minung sinak thangṭhat duhnak te hna a phunphun kanmah minung i Pathian hmuhnak a kan dawnmi thil vialte kha thuh hmasat a hau. Cucaah cun hika hin kan thinlung kha thangṭhat duhnak thinlung ah khan aa hngilhmi kha Jesuh Khrih an hmu kho lo ti kha pakhatnak chim ka duhmi a si. A donghnak, a pahnihnak, a donghnak. A pahnihnak ah zei nih dah kan thinlung hi a hngilhter tawn ti ahcun minung kan nunnak ah lialian pa zong nih a chim kha tu zingka. Daite le nuamte um hi kan duh zungzal. Harnak ton kan duh lo. Lungrethei kan duh lo, a hmaan ko, minung kan si caah kan duh lo awk a si ko. Asinain vawlei a si caah harnak, lungretheihnak, ngaihchiatnak hi kan ton hrimhrim ding a si fawn. Asinain minung nih cun daite le nuamte um peng kha kan duh. Peter nih khan kha tlang cungah khan Moses le Elijah le Jesuh Khrih a hmuh hna tikah khan Bawipa kan ṭum ti lai lo, a nuam tuk, hika um pei a nuam tuk hi, inn nangmah ca pakhat, Moses ca pakhat, Elijah ca pakhat inn kan sak lai, hika hin kan um lai. Peter nih khan nuamte um zungzal kha duh. Cucu minung kan sining a si. Asinain harnak kan ton tikah zeitindah kan ton lai timi tu kha a biapi tukmi a si. Cucaah cun daite le nuamte chungah kan i hngilh sual lai ti hi phan a um taktakmi a si. Jesuh Khrih cu kha tlang cungin a vun ṭum bak ah khan zei nih dah a rak don colh ti ahcun minung hna kan nunnak i lungretheihnak le awlokchonnak nih khan a rak don colh. Zei lungretheihnak dah rak ton tlang cung i ceunak an Moses le Elijah he ceunak he Pathian he an i chawnh hnu ah khan tlang cung in a vun ṭum le cangka te khan minung kha an i tuai vurh cang. Minung tam taktak awlokchong in an tli an he. Zeidah si ko hnga tiah an vun ti cu. Zultu dang pawl nih khan ngakchiapa khuachia chung a lutmi kha an damh kho lo. Mah ngakchiapa a chung i khuachia a lutmi pa kha a zawtnak kha khe zei ka ti lai hnuhdawh zawtnak a si anmah chan ahcun khuachia a chungah a lut ti an ti. Mah kha a pa nih khan fapa fangkhat te a ngeihmi a si. A dawt tukmi a si. Khatluk fangkhat te a ngeihmi a fapa te khatluk in mah hngal loin a buanbara tawh cikcek in a ummi kha a celh in a celh lo a pa kha. Kha lungsivaknak lungretheihnak kha a fak taktakmi a si. Mi cu an i tuai cur zeitindah kan tuah lai hi pa thi cun si khawh ṭung lo tiah he hnahnok in an um. Cucaah hi nih kan cawnpiakmi cu tlang cungah khan dai tein nuam tein Pathian he an umṭi ko na tein tlang a vun ṭum bak khan harnak nih khan a rak don colh. Minung kan nunnak cu cu si. Asinain zumtu mi hna pawl nih kan nunnak hin dai te le nuam te peng ummi i hngilh kha kan i thim zungzal tawn. Hika hin kan fian dingmi cu kha Pathian he kan i ton tik i thazaang kan laknak thawng tu khan harnak tei ding kan simi hi a biapi taktakmi a si. Cu lawng hmanh si loin profet Elijah le Baal zong kha Baal pathian a biami hna hi Baal pathian profet minung 450 Elijah amah pakhat te a si. Aho pathian dah a ṭhawngmi si, aho pathian dah biak awk a tlakmi si ti kha an i sing khawh, an i zuam. Cutikah an i sing khawhmi cu kha si ahcun nannih Baal pathian a biami hna caw i lak u, biakṭheng i ser u. Can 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 dih u law biakṭheng kha tikhan nan chiah lai, nan Pathian kha nan auh lai, nan Pathian nih biakṭheng kha mei alhter seh ti. Elijah zong cu bantuk ṭhiamṭhiam in caw kha a can a can a can i biakṭheng cungah chiah ve i a Pathian auh ding, annih zong an Pathian Baal Pathian auh ding in ready tein an um. An vun auh tikah Baal Pathian a biami hna nih an vun auh tikah khan mei pakhat hmanh a rak ra ti lo. An biakṭheng kha a alh ti lo. Elijah nih timi hna cu, ah nan Pathian hi aa hngilh lio a si men lai, hngak rih ko u ti hna. Ah chikkhat te a va leng ta si men lai, a ṭin rih lo si lai ti a neh sawh ngai hna Elijah nih hin. An mei kha alh ti lo tikah an lungdong cang. Elijah caan a phan cang. A Pathian auh ve ding. Anih cu thing a chiami man kha ti toih u ti rih hna. Ti an toih hnu ah khan a Pathian cu a Bawipa, nangmah i biak awk tlak Pathian taktak na sinak hi atu ah hin rak i phuang law mi vialte nih in thei hna seh. Ti a toihmi a thing vialte zong kha mei nih van in mei a vun tla i a biakṭheng kha a al. Cu tikah teinak a hmu i a nuam tuk. Khatluk teinak lianngan a hmuhmi kha a sunglawi tuk. Asinatein a thaizing kiptu ahcun a tli lengmang, a le lengmang. Jezebel timi siangpahrang nupi nih thah a timh tikah a tli a chimmi cu zeidah si ti ahcun a rau lo. Efes zeitindah a ti tiah cun siang siangpahrang ukhatnak 19 palinak ah Bawipa, ziah ka nunnak hi na lak ko lo? Keimah hi ka pu, ka pu ka pa nakin ka ṭhat hlei ṭung lo. Ka cel ti lo, ka ba tuk lang ka nunnak hi la cang ko. Nizan ti ni ah heh chet lo tia teinak a hmumi pa kha nihin ah cun ka nunnak ka la ko, thi ka duh ti hi a si. Cucu minung kan nunnak a si. Nizan teinak kan hmu zong ah nihin ni hin thih duhnak lungput hna a chuah caan tampi a um. Lungretheihnak a chuah caan tampi a um. Cucaah cun dai tein um peng i hngilh peng hi Jesuh Khrih hmuh khawh, Jesuh Khrih ceunak hmuh khawh a si lo. Israel mi pawl hna kha Moses nih thetse ram cungah saupi a rak vahpi hna kha khatluk harnak an inmi an temtuarnak vialte kha Pathian an hmuh khawhnak caah a si. Pathian an theih khawhnak caah Pathian nih caan ṭha a serpiaktu ni kha a si. Cucaah cun dai tein i hngilhnak hi Jesuh Khrih hmuh khawh a si lo. Kan donghnak bik ah Bible caang pakhat tein kan dihlak te vun rel hna usih tiah kan sawm hna. Efesa a ngan panga a hme hleilinak kan dihlak rel hna usih. Fiang tein langhtermi cu ceunak ah cun an i cang caah thinak in tho tuah, cun Khrih cu nan cungah a ceu lai ti kha a si taktak. Cucaah cun atu kha kan i hngilhnak thil pahnih te lawng ka vun chimmi a si. Mi cheukhat cu zu le sa ah aa hngilhmi zong kan um kho men i innchungkhar buainak hnahnawhnak aa hngilh khomi zong kan um i a phunphun kan nunnak hin aa hngilh khomi kan si. Cucaah cun mah kan i hngilhnak khan i tho u si law, i ṭhang u si law Jesuh Khrih ceunak kha kan hmuh lai. Kan nunnak ah hin i hngilh peng loin i ṭhang hna u sih. Zei chungah dah dang naa hngilh? Kan dihlak ca Pathian nih thlaw kan chuahpiak seh.